Hola, ¿cómo estás? El tema de hoy es un cuento con efectos de sonido. ¡Vamos! Bueno, este día vamos a trabajar en crear una historia. Tú vas a inventar una historia con unas imágenes que yo te voy a pasar. Pero lo interesante no va a ser nada más crear tu historia, inventarla. No, sino que tú solito le vas a agregar efectos de sonido con partes de tu cuerpo. Pero tú dirás, ay maestra, pues ¿de qué habla? No te preocupes, vamos a ver un ejemplo de lo que vas a hacer en este día. Bueno, esta es las imágenes que yo voy a tener que usar para inventar mi historia. Y por un lado se ve que está en las partes del cuerpo de un niño, porque yo voy a hacer sonidos para mi cuento con mis manos, con mis pies y con otras partes del cuerpo que ya observarán a continuación. ¡Vamos! Había una vez una familia que decidió ir de paseo al zoológico. De pronto, el hijo menor observó a lo lejos un arco iris y sin pensarlo 2 veces comenzó a caminar hacia él. Cada vez más rápido. Luego corrió y corrió tras el arco iris. Su corazón estaba latiendo muy rápido. Cada vez se intensificaban más sus latidos. De pronto se escuchó un fuerte ruido. El niño volteó para ver de qué se trataba, pero lo único que vio fue que estaba muy lejos de su familia, pues ya no la veía. Así que decidió ir con un policía, quien activó la alarma de niños perdidos. Mucha gente a su alrededor estaba angustiada, pero después de unos minutos su familia iba llegando por él. Todos aplaudieron. Y el niño prometió nunca más volverse a alejar. Y bueno, eso fue todo. ¿Ya viste lo sencillo y divertido que fue? Tienes que crear una historia y después pensar qué partes del cuerpo puedes usar para hacer los sonidos de ese cuento o historia que estás inventando. Te toca hacerlo a ti.